No, I'm not going to. Well. Maybe. Candy. Okay. Namo Vishnupadaya Krishna Prishaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Nityanamine. Namaste Saraswate Devi Gauravani Pracharine Nivishesha Shunyavadi Ashachari Shatari Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaur Govinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Govinda Jaya Jaya, Gopala Jaya Jaya, Govinda Jaya Jaya, Gopala Jaya Jaya, Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya, Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya. Vive Tako Bani Tako, Sarahari Bole Veda Gopane Tako, Sarahari Bole Tako, Maria Gopine Nityananda Mahaja, Maria Gopine Pate Achina Mata Chire Sharabanjane, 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 Papa Nai Pai Mahio Cha, Bolo Krishna, Bhajo Krishna, Goro Krishna Shisha, Alpha Krishna Elo Krishna, Krishna Mata, Krishna Pita, Krishna Danapa, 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 Maria Gopine Nityananda Maria Gari Tani Cheni Cheni, Maria Gari Tani Cheni Cheni, Maria Gari Tani Cheni Cheni, Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Sai Gura Sai Gura Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Sai Gura Hari Bo. Om Jnana
Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmaditam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhaktivinoda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Do you have enough air? Can we have more here? So, around 5,000 years ago, the world was overburdened by unnecessary armies and kings. Who were only materialistic and were creating a great burden on the earth. And at this time, the demigods, the devas, came to Lord Brahma to lodge a complaint. This Brahma is the head of all the demigods. And Lord Brahma then went with the devas to the shore of the ocean of milk. In this universe, there is an island where Lord Vishnu resides. It's surrounded by an ocean. So together, Brahma with all the demigods went to petition the Lord to appear in the world. And Brahma offered the Purusha Shukta prayers. Which are Vedic hymns. Meant to appease the Lord. And when Lord Brahma and the demigods offered these prayers, the Lord replied within the heart of Brahma. He gave him the message that I will soon appear on the earth. And I'll come with my associates. And he ordered the demigods also to take birth on the earth planet to assist him in his pastime. When Krishna comes to the material world, he doesn't do so like an ordinary man. He comes by his own sweet will. And he states in the Bhagavad Gita why he comes to the material world. It's to uplift his devotees. And to vanquish the demoniac people. Of course, even in vanquishing the demoniac people, he benefits them. And knowing about Krishna's divine nature, and that his birth is transcendental, as are his activities,
gives one eligibility to go back to Godhead. そういうことを知るということは、その人が神のもとに帰っていく資格を得るということです。So Krishna doesn't appear in just any family. で、クリシュナは普通のどこにでも生まれるというわけではないんですね。He appears in the family of his devotees. で、やっぱり主のそのディボーティーの家に現れます。So Vasudeva and Devaki had been praying for the Lord to appear in their family. で、バスデーバとデバキは主が自分の子供として自分のうちに生まれるように願っていました。In their previous lives, they were known as Krishna and Sutapa, and they had performed severe austerities and made special prayers that the Lord would kindly take birth in their family. で、彼らの前世には非常に大きな辛い苦行をして自分の家庭にその主が生まれてくるようにという願いを込めました。So the Lord's appearance in the world is like a drama. で、主がこの世に降誕されるのはドラマのようなものです。Queen Kunti says in her prayers that the Lord is like a dramatic actor who appears. Dramatic what? Actor. で、主がこの世に現れるというのは、その非常に劇的なアクターね、役者のようなものだというふうに、クンティ王妃は言いました。So the play or the drama opens when Vasudeva and Devaki have just been married. で、その劇がこう開くときにね、そこではそのシーンというのはバスデバとデバキが結婚したところ。And the sister of the brother of Devaki is named Kamsa. で、そのデバキの、お兄さんにカムサという人がいました。Because they're in a royal family, the wedding is rather large. で、彼ら、その人たちはその王族でしたから、その結婚式も非常に盛大なものでした。And Devaki was riding home on a beautiful chariot. で、デバキはその素晴らしい美しい馬車に乗ってね。And to show affection for his sister, Kamsa was driving the chariot. そしてカムサは自分のその妹に対する愛を示すためにその馬車を運転というかなんていうの、操っていました。Thousands of young women following the chariot along with others. They would follow the bride and bridegroom home. そして何千人ものその女性の、召使いたちがその後に続いていました。And just as they were driving, Kamsa and others heard a voice from the sky. その馬車を運転しているときにカムサが空から声を聞きました。It's described as an unembodied voice. And what? Unembodied. In other words, there's no form, it just came. それはその声だけに聞こえてきて姿はありませんでした。And this voice said, Kamsa, you're such a fool. その声が言ったのはね、カムサ、お前は本当に愚か者だ。Because you are driving home your sister and treating her so nicely. で、あなたは自分の妹をね、こうやって馬車に乗せて引いていってあげて、妹にとても優しくしている。But you don't know that the 8th child born of your sister is born just to kill you. でもあなたの妹に生まれる8人目の子供があなたを殺すということはお前は知らないだろう。Because Kamsa is a demon, he immediately picked up his sword and grabbed the hair of his sister and was prepared to chop off her head right there on her wedding day. で、カムサというのは悪魔でしたから、もうすぐその声が聞こえたときに、デバキの髪の毛を掴んで、そして自分の剣で彼女を殺そうとしました。そのもう本当に結婚式の日にね。Then Vasudeva began to appeal to Kamsa. そこでバスデーバがカムサにお願いしたわけです。He told them that this is a woman, and if you kill a woman on her wedding day, it's not going to look very good. で、結婚式の日にね、この彼女は女性ではない。結婚式の人に女の人を殺すなんてことはね、誰の目から見てもいいことじゃないでしょう。He said, well, to speak, it's your own sister. で、特に彼女はあなたの妹ではないですか。And Kamsa also said, what about your reputation?
Kamsa said, Vasudeva said, what about your で、 reputation? バスではね、じゃああなたのその瞑想名誉っていうのは一体どうなるんですか？ And then, because Kamsa was not appeased by this argument, で、カムサはそのね、その論議にもってあまり納得しなかったんですね。Vasudeva told him that, why are you so worried about your death? で、バスデーバがなんであなたは自分がその殺されるってことをそんなに恐れてるんですかと。He said, we could die today or tomorrow. 私たちはね、今日だって明日だって死ぬかもしれないじゃないですか。And who can say if the 8th child is actually going to kill you? で、その8番目の子供がね、あなたを殺すなんてことは本当にそんなこと起こるんだろうか。And he told Kamsa that you're not your body. で、カムサにね、あなたはこの肉体ではないんですよってバスデバが言ったんですね。That we're only souls inhabiting a body temporarily. で、私たちは魂であり、その一時的にこの肉体を持っているだけに過ぎません。And there's a certain time period allotted for us to stay in the body. そしてその本当に短い間だけ私たちはその体の中に住むことを許されているだけですよ。And then we have to move from this body to そ another したら body. この肉体からまた別の肉体に移っていかなきゃいけない。And if you do some bad activity, Jai Shishi Radha Govinda Ji Ki Jai, Shishi Nita Gosinda Ki Jai, Jai Jagannath Baladev Subhashi Ki Jai. If you do some sinful activity, then you'll have to just suffer in your next life. 今この罪深い活動をしたならば、また来世においてその反動に苦しまなければならない。He went into detail explaining how the soul changes from one body to the next. そうやって魂が一つの体から次の体に移っていく過程を詳しく神様に向かって話しました。He gave the example of an inchworm moving from one leaf to the next. その小さい青虫がね、一つの葉っぱから次の葉っぱに移るその過程を話しました。He said when the inchworm feels confident that he can move to the next leaf, then he lets go of the previous leaf and makes the change. で、その小さい青虫が一つの葉っぱから次の葉っぱに移るときに、もうこれで十分私ここからジャンプして次の葉っぱに行くことができるなと思ったときに、この前の葉っぱを捨てて次の葉っぱに移っていきます。He told him, Vasudeva did to Kamsa, that this idea that I'm this body is illusory. 自分はこの体だというそういう考え方というのは幻想であるというふうに神様に向かって言いました。He said in various pots that have liquid like water or oil, sometimes we see that they're shaking. で、例えばその壺の中に水があったり、油があったりすることがありますよね。でもその中の液体というのはちょっと揺れて見える。And that the reflection of the moon in that shaking water also appears to be shaking also. そうするとそこに映った月の影もまたね、揺れていて、あたかも月が揺れているかのように見える。Even though the moon is stationary, it appears to be moving. で、本当月というのはそこにちゃんと動かないであるものなのに、その動く水の上の影を見ると、あたかも月が動いているかのように見える。So he said, similarly, we're always stationary, we're always the same, we never die. だから本当の私たちというのは、決して死ぬこともないし、そこにずっといるものなのだ。But because we see that we identify with the moving elements of the material body, we think that we're moving. しかし私たちはこの動き回る肉体が自分だと思っているから、その幻想の中に自分を置いてしまう。But Kamsa was not appeased by this. で、神様はそれでも納得しなかった。So Vasudeva then told him, okay, I promise you that I will give you the sons that are born from Devaki. で、そこでバスデバ、じゃあ分かりましたと。で、私とデバキの間に生まれた子供をあなたに差し上げましょう。So you have nothing to fear. で、それだったらもう怖がることは何もないでしょう。And because Vasudeva was such an honest person, Kamsa believed him. で、バスデバは非常に正直な人だったので、神様は彼の言葉を信じました。So then, one year after another, Vasudeva and Devaki gave birth to a child. で、毎年毎年、バスデバとデバキの間に子供が生まれました。And Kamsa killed each one.
で、神様はその一人一人の赤ちゃんを殺していきました。And then, on the birth of the seventh child, 7人目の子供が生まれたときに、there was an arrangement that the child that was born in the womb of Devaki would be transferred from Devaki's womb to the womb of Rohini. で、そのデバキの中にいるその胎児、赤ちゃんのその胎児ですね。それがロヒニのお腹の中に移されるという、そういうアレンジがなされました。The seventh child was known as Sankarsana. で、その7番目の子供はシャンカルシャナとして知られた子供。It was Krishna's first expansion. で、シャンカルシャナというのはクリシュナの最初の拡張体です。And he comes to make all arrangements so that Krishna can appear in the world. そして彼はクリシュナがこの世に現れる準備をするためにそこに降誕した人です。And Vishwa Chakravarti Thakur explains ビシュヴァナタ・チャクラバティ・タクラはこういうふうに説明しています。that the 6 sons who were killed previously その前に殺された6人の子供たち were called the Shadgarbha Asuras. と言われます。And these were living entities that were cursed because they had made an offense. で、その子供たちは、その生命体というのは、オフェンスを犯したために呪いを受けたその魂でした。And by being born into the womb of Devaki and killed, their offense would be nullified. そしてデバキのお腹から生まれて殺されることによって彼らの罪がなくなったわけです。And then, to purify the womb of Devaki, Sankarshan appears. そしてデバキ、purify the womb of Devaki? Yeah. デバキのそのお腹の中をね、浄化するためにシャンカルシャナがそこに現れる。Because these demons had appeared in the というのは womb その first. 前にはね、その悪魔たちがデバキのお腹の中にいたからですね。When Sankarshan appears, then her womb became a fit place for the Lord to appear. でシャンカルシャナがそのデバキのお腹の中に入ったときに彼女のお腹は純粋になってその主が来る準備が整うわけですね。On the 7th pregnancy of Devaki, Sankarshan appears within her womb, but he's transferred to the womb of Rohini. そしてその7番目の赤ちゃんとしてシャンカルシャナがデバキのお腹の中に入りますけれども、彼はその胎児なんですけれども、ロヒニのお腹に移されます。And therefore it was known or thought that Devaki had had a miscarriage. だからそのデバキがあたかもね、その流産をしたかのように思われた。This becomes confusing. でそれが非常にちょっとみんな困惑したんですね。First of all, Kamsa heard that the 8th son of Devaki would kill him. で最初にまずカムサはデバキの8人目の子供が彼を殺すというふうに聞きました。But now he's not sure if he should count the miscarriage. でもその7番目の子供が流産したから、じゃあそれも一緒の数の中に入るんだろうかということになったんですね。And this is the problem with trying to orchestrate one's own success in life. だからこそ自分のその人生の成功を何とかさせようというふうに自分で一生懸命努力することにはそういう問題がたくさん起きてくる。There's always some exception でいつもそのね、例外というものが必ずあるんですね。that makes us unsure of whether we'll have success or not. で、その例外によって自分はこう成功を収めることができるんだろうかというふうにね、ちょっと不安になってしまう。That's why it's recommended that one surrender to Krishna. だからこそ、クリシュナに身を委ねなければいけないというふうに言われているんですね。And follow whatever Krishna recommends that one do. そして、クリシュナが進めること、それに従わなければいけない。For example, Kardama Muni, who meditated for 10,000 years. で例えば、カルダマムニという人は1万年間もその瞑想をしました。Pleased the Lord very much. でそのことによって主は非常に喜びます。So much so that Lord Narayan appeared before Kardama Muni there where he was meditating in the forest.
で、カルダマムニが森の中でその瞑想をしているときに、主は非常に喜んでそこの前に現れてくださいました。And Kardamamuni began offering prayers to the Supreme Personality of Godhead, who was on the back of Garuda. で、カルダマムニはそのガルーダの背に乗った主に向かって祈りを捧げました。And in his prayers, he said many wonderful things, praising the Lord. その祈りの中で主を称えて非常にたくさんの素晴らしい言葉を言いました。Why don't you all move up a little bit? ちょっと前にどうぞ。ずっと前に。Extra credit for the closer you get. 前に来れば来るほどエクストラクレジットです。It's more fun. Come on up. It's just like with Wi-Fi. The further away you are from the source, the weaker the signal. Wi-Fi と同じでね、その Wi-Fi の一番の出てるところから遠くにいればいるほどね、そのシグナルがちょっと弱くなりますから、ずっと前の方に出てきてくださいね。So please picture this great sage, Kardamamuni, meditating in the jungle. その森の中で、ジャングルの中で、その偉大な聖人のカルダマムニが瞑想をしていることを想像してみてください。How old are you? 8 years old. Well, Kardamamuni had been meditating for 10,000 years. カルダマムニは1万年間も瞑想したんですよね。And then when the Lord appeared before him, he began offering prayers, and then he told the Lord, actually, I have a desire. で、その彼の前に主が現れたときに、彼は主に言ったんですね。私は本当はその望みを持っていると。He said, I need a wife 奥さんが欲しい。to help fulfill my desires どうぞ私のお願いを聞いてください。and to assist me in my spiritual practice. そして私の精神的なその修養の手助けをしてください。Right? Would you please help me? どうぞお願いします。And Lord Narayan said, yeah, I already knew. で、ナラヤンは、もうそれは分かってたよ。And I've already made an arrangement. もうすでにアレンジメントをしてありますから。In 3 days, she'll be here. で、3日したらね、彼女はここに来るでしょう。And Prabhupada comments that, and of course, his wife would be Devahuti. で、彼の奥さんはデバフティになるんですけどね。The daughter of one of Swayambhuva Manu. それはスバヤンプバマヌの娘です。There was no more qualified girl anywhere in the universe at that 宇宙 time. 中に彼女以上にその資格を持ったお嫁さんはいません。And Prabhupada says, if you want to have the best possible outcome, then whatever you need, you should leave it in the hands of the Lord. で、プラババートがそこでおっしゃったのは、本当に何かを望んでたらね、やっぱり一番最高のものを望まなければいけない。で、そのためには主のもとに、主にお願いしなきゃいけない。Because he has the wherewithal to make the best possible arrangement. っていうのは、主こそがその本当に可能な限り最高のアレンジメントをしてくれることができるから。Whereas if I try to manipulate the outcome, then I'll do something wrong. でも自分でもって何とかしてうまくやろうと自分の努力すれば結局なんかちゃんとできないことが起きる。Which brings us back to Kamsa. でそのお話はまたその神様に続くものですね。Was the seventh child and the miscarriage counted in the 8, or now he's confused? When's the child going to appear? 神様はね、その7番目の子供がその8番目8人を数える中に入るのか、流産をそれに入れてもいいのかどうか、それも頭が混乱してきた。So finally, the 8th pregnancy of Devaki came. そしてデバキがついにね、その8人目の子供を身ごもりました。And on the night that Krishna was born, he appeared in his Narayan form with 4 arms. で、クリシュナが生まれた時には、ナラヤナの形を持って4つの腕を持って生まれました。He had a beautiful helmet, and he had golden jewelry and golden ornaments and jewelry. で、非常に美しいヘルメットをかぶり、黄色に輝く美しい飾りをつけて生まれてきました。Children generally aren't born like this. 子供は普通そういうふうには生まれてきませんよね。But when Krishna appears,
He's not born like an ordinary child. だからクリシュナが生まれた時にはその普通の子供のように生まれたわけではありません。So Vasudeva and Devaki began offering prayers. そこでバスデーバとデバキはそこで祈りの言葉を捧げ始めました。And Devaki, although she could see, here's the Supreme Personality of Godhead. デバキは彼こそがね、最高人格主神に違いないということが分かりました。Still had maternal feelings. それでも母親としての感情があったんですね。And she said, please, you have to hide yourself. Kamsa will come here and kill you. で自分ちゃんとね、今隠れなさい。そうでないと、神様が来てあなたを殺すでしょう。So Krishna then manifested a form of a little baby. そしてクリシュナはその小さな赤ちゃんの姿に戻りました。 And なりました。 when the Lord appears, his potencies also appear with him. で主が降誕されるときには主の力も一緒に降誕します。 Krishna's Yogamaya potency helps to orchestrate all of his pastimes. でクリシュナのヨガマヤの力というのが彼のさまざまな活動を支えて、そういうものが生まれるようにします。 So she arranged that the shackles that were holding Vasudeva fell off. そしてそのヨガマヤがやったのはバスデーバを捉えている足のなんていうの、足輪じゃなくて足かせを解いてくれました。 And the door to the prison opened. そしてその牢屋の扉が開きました。 And all the prison guards fell asleep. その牢屋の番人たちはみんな眠ってしまいました。 And to increase the drama, that night there was a storm. でそのドラマをもっと面白くするためにはね、その夜はその嵐の夜だったんですね。 And Vasudeva had to carry little baby Krishna across the Jamuna. でバスデーバは小さな赤ん坊のクリシュナを抱いてジャムナの川を渡らなければならなかった。 So as the water was rising, little baby Krishna took a dip in that water. でその嵐ですからね、ジャムナの川がどんどん傘が増していったわけですね。そしてその川の水が上がってくるに従って、クリシュナはそのヤムナの川に身を任せました。 This is why Prabhu explains that the Jamuna is 10,000 times more purifying than the Ganga. で、プラブパートがおっしゃったのは、ヤムナの川というのはガンガの川よりも1万倍もその純粋にする力が強いと。 So by Lord Narayan's order, Vasudeva was headed to the house of Rohini. で、ナラヤンの命令によってバスデーバはロヒニのうちの方に向かっていきました。 And there he exchanged he left the child, Krishna, and took a daughter that was born. そしてこのクリシュナをロヒニのうちに置いて、ロヒニに生まれた女の子を連れて帰りました。 And he carried the baby girl back to the prison. そしてその女の子をまた牢屋に連れてきました。 And went back in to put the shackles back on. そして足かせをまたつけて、 The door closed. 扉を閉めて、 And the next day, the jail keepers made the announcement that the eighth child is born. で次の日の朝、その牢屋の番人たちが、8人目の子供が生まれたというアナウンスをしました。 So Kamsa rushed to the prison. カムサが牢屋に急いできて、 And he was surprised to see that there was a baby girl, not a baby boy. でそこにその女の子がいたことに非常に驚きました。 The prophecy said that the eighth son of Devaki, not the eighth daughter, would 預 come. 言が言ったのは、8番目の息子が彼を殺すと言ったんですね。8番目の娘が殺すとは言いませんでした。 Devaki said, so this is a girl. The prophecy said boy. で、デバキがね、これは女の子だと。でも預言では男の子だって言いましたよね。と言ったんですね。 But Kamsa was so cruel, he grabbed the baby girl and tried to dash her on the stone. しかし、カムサは非常に残忍な人だったために、その女の子を抱え上げて、石に投げつけようとしました。 And this was the sister of Krishna, who is Subhadra, or his external potency. で、クリシュナのその妹であるスバドラですね。それはクリシュナの外的なエネルギ
から来ています。And she flew up into the sky and began to berate the Kamsa for being such a fool. そしてその小さな赤ちゃんはそのスバトラだったんですね。で、その投げつけられた時に空に舞い上がって、その空の上からカムサの方に向かって、カムサがどんなにお前は愚か者かっていうことをその上の方から嘲笑したわけです。And so the drama then unfolds within the area of Gokula. そのドラマというのはゴクーラの場所で行われたそういうことが起こったんですね。Because Kamsa became almost mad, obsessed with thinking how he had to find the child. で、カムサはその子供をね、どうしても探さなきゃいけないというふうにね、気違いのようになってしまった。At first he had thought, okay, it was a girl, and he felt embarrassed that he tried to kill her. で、最初ね、その人はその女だからその殺すのはちょっと恥ずかしいというような気があったんですけれども。But then Narada Muni came to talk to him. でもそこでナラダムニがそこに彼に話にやってきま He した。said, actually, you've been faked out. でもあなた本当騙されたんだよ。The eighth son was born. You just missed him. 8人目の子供はちゃんと生まれたんだけれどもね、あなたそれミスしましたね。He's out there. どこかにいるんですよ。So Kamsa, 24 hours a day, he was thinking about Krishna. だからカムサはもう24時間、もうクリシュナのことばかり、その赤ちゃんのことばかりを考えていました。In the Brahma Samhita, it said, Yam Krama, Krodam, Sahaja, Pranayadi, Piti, Vatsalya, Moha, Guru, Gaura, Vasevibhava, Sanchintitasa, Sadrishim, Tanamapurete, Govindamari, Purushanta, Mahamvajami. If any way that one thinks of Krishna, whether any way that one thinks of Krishna. ブラマサミタの中では、そのクリシュナのことをどのように考えたとしても、Kama, Kroda, if out of lust you think of Krishna because he's so beautiful. クリシュナは非常に美しいために、情欲の感情でクリシュナのことを考えたとしても、Just like the Municharis, they were in the forest when Lord Ramachandra was on the earth. ムニチャリ Yeah. ムニチャリという人は、そのラマチャンドラがこの地上にいらしたときに、Millions of years ago in Satya Yuga. サチャユガのその何百年も前の話ですけれども、And the Munis saw the beautiful form of Ramachandra. ムニはその美しいラマチャンドラの姿を見ました。And they had conjugal feelings for him. で、彼らは彼に、そのクリシュナに対してね、恋人のような感情を持ったわけですね。And Ramachandra answered them. He said that, yes, I will reciprocate this, but not in this life, not in this incarnation of Ramachandra. I only take one wife. で、ラマチャンドラは、このラマチャンドラとしての姿では、あなたたちとはその交際はできないと。また別の姿、別の時にあなたたちとその交際をしましょうというふうに言ったんです。But I'll make an arrangement. You can come when I appear as Krishna. でも私がクリシュナとしてこの世に現れた時に、私のところにあなたたちがまた現れるようなアレンジをしてあげましょう。So Vishwanath Chakravarti talks about all the different groups of gopis who met Krishna in his Leela. で、そのビシュバナタ・チャクラバルティ・タクーラは、クリシュナにあったそのさまざまなゴーピーたちは、One of the groups was these Municharis. で、そのゴーピーたちの一つのグループは、そのムニチャリ。Because they desired to serve Krishna in that way. で、というのは彼らはそのクリシュナをそういうムードでもってクリシュナに伝えたかったからです。They had to wait many millions of years, but then they came で、その into his 何 Leela. 百万年もの後にね、そうやってまたクリシュナと会うことができた。So the verse Yam Krodha Kama Sahaja. So whether one has some lusty feeling toward Krishna, or anger towards Krishna, or fear of Krishna. そのクリシュナに対してその情欲的な感情があったとしても、あるいは怒りの感情があったとしても、あるいはなんだっけもう一つ。If one is そうい thinking う of 感情が Krishna, あったとしても、クリシュナのことを考えていれば、then one becomes purified. 浄化されます。In fact, Narada Muni says that I think Maitreya, Narada Muni says I think that the demons they are in a better position than me. で、ナラダムニは
で悪魔っていうのはね、私よりももっと高い位置にいるというふうに言いました。Because they so intensely think of と Krishna. いうのは彼らはいつもクリシュナのことを強く考えているから。Their hatred for him is で stronger ク than リシ my ュナに love. 対する憎しみっていうのは私の愛よりももっと強いものだから。So in the drama, at this point, there's great fear all over Vrindavan. でそのドラマの中では、そのヴェンダービン中にね、その恐れがもう充満してたんですね。Because Kamsa then told all his demoniac associates to kill all the children. Don't spare anybody. Everybody has to die. というのは、そのカムサはその自分の悪魔のような手下に、もうヴェンダービン中の赤ちゃんを全部殺せと。誰もどの子も助けちゃいけないというそういう命令を出したからです。And again, Prabhupada quotes from Vishwanath Chakravarti Thakur about fear in Vrindavan at this time. で、プラブパードはそのビシュバナタ・チャクラバルティはこのヴェンダービンの恐れのことについて話したということを言っています。He says that the Sadgarbha Asuras that I mentioned earlier, the 6 children that were first born of Devaki. そのデバキに生まれた6人、最初の6人の子供たちですね。その悪魔たち。These 6 represent Kama, Krodha, Lobha, Moha, Mada, and Matsarya. These are the lust, anger, greed, illusion, madness, and envy. その6人の子供たちが表されているのは、その6つのことが表されているんですけれども、一つずつ言ってください。Okay. 怒り、 Lust, 情 anger, 欲、 greed, 怒り、強欲、 madness, 気違いのようになること。Mada means like intoxication and 陶酔すること。and envy. そして、妬み心。These are known as 6 enemies of the soul. これがその魂の6つの敵として知られている。They keep one in the material world. でそういうこと、それを持つことがあなた魂をこの物質世界に貶めてしまうこと。So one has to be purified of these tendencies でそういう傾向から自由にならなきゃいけない。in order for Krishna to appear で in クリ one's シュナ heart. がその人の心の中に現れるためには。And therefore, Vishwanath Chakravarti Thakur said that one should be fearful of material existence. だからこその物質世界のその生存ということ、それをやっぱり恐れなきゃいけない。Just as Devaki was fearful, and because of that fear, it purified her womb. でデバキがその恐れという感情があったために、彼女のそのお腹は浄化された。それと同じように。So Vishwanath Chakravarti Thakur stresses this point. でビシュバナタ・チャクラバティはこの点を強く強調しています。That by our fear of material existence, でその物質世界で自分が存在していくということ、それを恐れるという、そういう感情は、we can become purified. その感情を持つことによって浄化されます。So Krishna then had a secret name-giving ceremony. でクリシュナはそこでもってその秘密のね、その名前をもらう儀式というのをやったんですね。Because Nanda Maharaj, now his foster father, でナンダ・マハラージはその人の、義じゃなくて何 was very much 育て aware の親なんですよね。 that Kamsa and all his men were looking for Krishna and trying to kill all the children. でカムサとカムサの手下たちはその子供を殺そうと思ってそこら中を探し回ってる。So he held a secret name-giving ceremony だから秘密のね、その儀式をしなきゃいけなかった。 in a cow shed. で牛小屋でそれをやりました。 And the priest said that this son is as powerful as Vishnu. でそこの僧侶が言ったのは、この子供は小さな子供はビシュニューと同じような力がある。 And he will be the source of all good fortune. で彼こそがそのすべての幸運の源になるだろう。 So this all the activities that Krishna performs, including his birth in Vrindavan.
クリシュナがなさったさまざまな活動、そしてそれはブレンダービンに生まれるというその活動も含めて、そういったすべての活動は、and his childhood pastimes, そして子供としていろいろ行ったその活動、それは、in the pastimes when he becomes a youth, そして青年になった時の活動、and then a teenager. そしてティーンエイジャーになった時の活動。These are all the subject matter of the 10th canto of the Srimad Bhagavatam. で、そのお話はすべてシリマッド・バガバタムの10巻に書かれています。And hearing about these pastimes in the 10th canto で、その活動のことを聞くことは、is the most important process for advancing in bhakti. で、バクティでもって高まっていくその非常に最も大切な方法の一つです。When Srila Prabhupada came to America, he was translating the Srimad Bhagavatam. シュラ・パーバパトがアメリカにいらしたときに、シリマッド・バガバタムを翻訳されていました。But he stopped translating around the 3rd canto in order to take time to summarize the 10th canto. しかし、その第3巻目のところで、その翻訳をやめられて、第10巻を要約するためにね、第3巻でその翻訳をやめたんですね。Because he didn't know how long he would という survive. のは自分は一体どのくらい生きるかということが分からなかったから。He already had 2 heart attacks も on う the すでに boat. その時に2回ものね、その心臓発作があったわけです。His health was faltering even before he came to America. で、アメリカに来る前にもね、彼の心臓はもうかなり悪くなってたんです And ね。 he knew that it was vital for the world to have these pastimes. でもそのクリシュナの活動ということをこの世に何とかして知らせなければいけないと思った。But even more than translating and summarizing these pastimes, そしてこれらの活動のことをその要約するよりも、Prabhupada did something that had never been done before. その誰も前にやらなかったことを He や had り all ま of し the た。 pastimes illustrated. で、その活動にすべてその絵をつけたんですね。冊子をつけたんです He ね。 brought together artists who were just, some of them brand new. They didn't know how to paint で、 very さま much. ざまなそのアーティストを連れてきて、前に絵も描いたことのないような人もそこに、ね、参加させた。And this was in Boston で、それボストンでやられたんですけれど in も、 1969. 1969年です And ね。 Prabhupada had the devotees that bought one house で、ディボーティーが一つ家を一軒買って、 on Beacon Street. ビーカンというストリートに買いまし It た。 was the first property owned それは that ISKCON owned イスコン anywhere. が一番最初に買った土地なんですね。 Before that, everyone was just renting little で、 storefronts. それまではその小さなそのお店のついたちょっとしたところにお寺を持ってたんですね。 And the devotees were always broke で、ディボーティもお金もなかったし、 because they were selling magazines for 25 cents. そういう雑誌をね、25セントぐらいでこう売ってただけだから。 So Prabhupada got together all the money that was available in ISKCON at that time. で、プラバパはその時にイスコンにあったお金を全部かき集めて、 And he bought a house. お And 家を買ったわけです。 the reason he bought the house その家を買った理由というのは、 was so that he could install a printing press. そこにプリンティングの印刷機をね、置くために。 And he put in the printing press. And then he also brought together any of the artists. Anybody had any experience in painting? で、 he そこ brought them に there. 印刷機を置いて、その絵を描ける人をもう誰でもいいからここに来いと言って集めたわけですね。 And he showed them the manuscript for the Krishna book. そしてクリシュナブックのその原本をみんなに見せたわけです。 And he said, now you paint these で pastimes. こういう活動があったから、これに対するその絵を描いてくれと。 And they said, but Prabhupada, these are pastimes of the Lord. We can't do the proper job. で、プラバパードに向かってそのアーティストたちがね、これはクリシュナのね、この活動だから私たちはそれ見たことがないと。どうしてそんな絵を描くことができるんでしょうか。 And Prabhupada told them, go in front of the canvas and you pray and you paint. で、プラバパード彼らにキャンバスの前に座って主にお祈りしなさい。そして書きなさい。The result was 52 color
plates were で made その結 from 果 these として、 paintings. だいたい52個のそのペインティングができたんですね。絵が描かれました。But Prabhupada still didn't have any money to print this book. でもプラブパドはその本を出版するお金がまだ足りなかった。So he told Shama Sundar, who was in London, to ask George Harrison to give the money. そしてそのシャマスンドラに頼んで、シャマスンドラはそのロンドンにいたんですけどね、ジョージ・ハリスに頼んでそのプリンティングをするお金をね、もらいなさいと。But Shama Sundar had never asked George for で anything シャマスンドラはジョージにね、何もこう頼んだことはなかった。 because George used to say, all these other spiritual groups, they're bogus because they only ask me for money. でジョージはね、いつもね、その精神的なグループの人たちっていうのは、いつもその寄付くれとかお金を欲しがる。 And Shama Sundar said, no, we'll never ask you for money. だからそのシャマスンドラはジョージに向かって、私たちは絶対お金なんかね、欲しいって言いませんから。 And then Prabhupada called him and said, Shama Sundar asked George Harrison for $19,000. プラバパードはそのジョージに電話してね、ジョージじゃない、シャマスンドラに電話して、ジョージに$19,000、190万 to print the Krishna book. のお金をもらって、そのクリシュナブックを出版するためにね、これだけのお金を寄付してくださいって頼みなさいと言ったわけです。So it was a funny book. It would be $19,000. $19,000で$19,000ということは日本でいくらだろう。 So one night, Shama Sundar went to George's house. で、ある晩、そのシャマスンドラはジョージ・ハリスの家に行きました。 And after dinner, they were talking. で、夕食の後ね、ちょっとお話をしたんです。 And Shama Sundar didn't want to ask him. で、シャマスンドラはそれでもまだね、お金のことを切り出せなかった。 He was thinking this will ruin everything. こんなこと言ったらね、きっと全部がダメになってしまう。 After cultivating the Beatles and meeting George Harrison, which is a miracle, now it would all be ruined. で、ビートルズのそのジョージ・ハリスをこうやって一生懸命ね、その見事にしようとしてるのにね、こんなことをお願いしたらもうきっともうそれ全部ダメになってしまうかもしれないって思ったわけですね。But he had no choice. でももうそう彼にはもう Prabhupada personally told him 選 that. 択肢がなかった。プラブパトにそう言われたわけですから。 So it was the very end of the night. だからその夜の非常に最後のところですね。 And he told George, we need some money. ジョージにね、プラブパトにちょっとお金がいるんですと。 And George's face went sour. ジョージの顔がもう本当にこう嫌な顔になった。 There was a storm that night. その日には外は嵐で。 And just after Shama Sundar asked him for the money, lightning hit the house. シャマスンダがそのお金の話を切り出すやいなや雷がこうなりだして。 And all the electricity went out. それで電気が消えてしまった。 And a few minutes later, when it came back on, で、何分かしてその電気がついたんですけ the ど、 light came on in the room. で、その光がまた当たってきたね。 George was smiling. そしたらジョージ・ハリスンはニコニコ笑ってた。 He said, okay, we'll make the 分 arrangement. かった、私はね、なんとかしてあげよ Oh, Prabhupada printed that Krishna book at Dainipan here in Japan. う。で、プラブパートはそのクリシュナブックを日本の大日本印刷で印刷しました。 Before he left the world, I was actually in the process of interviewing Brahmananda about that. Brahmananda You were? Swami. Yeah, I was writing my book, so I was interviewing different Oh, devotees. So I was talking to him on the phone in Vrindavan. 彼がその本を書いてる時にね、そのブラマナンダにそのインタビューをしたんですね。 He told me how Prabhupada sent him here to oversee the printing of the Krishna book. で、彼が言ったのは、プラバパートが私をこの日本に送って、そのクリシュナブックの印刷をちゃんとね、やってるかどうか見るように私を日本に送ったというふうに言いました。 It's so easy to take books for granted. で、本っていうのはね、私たちは当然ここにあって当然と思うかもしれませんけれども、 Until you write one and try to publish 本 it. 当にその本を書いてそれを出版するといってものすごく大変なことで It's す。 about as hard as building a house from the ground up. それはその本当にもう地面からね、家を建てるのと同じくらい大変なことです。 There's so many details that you never even 本当に think いろ of. んな細かいことがあって、自分が考えてもいなかったような細かいその
ことをやらなきゃいけないことがたくさん。Brahmananda was there every day overseeing the printing of で the ブラ book. マナンダはその出版プリンティングしてるのを毎日毎日ねちゃんとこう見守ってた。And he wanted to bring back an advanced copy for Prabhupada. そしてその最初にできたその、テスト試験コピーをプラブパートのところにね持ってきたかった。And he had a deadline before he had to come back. でもちろんその締め切りもその帰ってくるまでの締め切りがあったんですね。Dainipan was working round the clock to try to print the book. 本もその本をプリンティングするためにもう24時間ずっと稼働してた。And they said it's very difficult for us to do this, to get on time. でこれをねその期日に間に合うようにやるのは本当に大変なことだというふうにも言われた。And the day came when Brahmananda had to leave for America. でブラマナンダがアメリカに帰らなければいけない日がやってきまし He た。 was very disappointed that they hadn't made the deadline. で締め切りが間に合わなかったんでね非常にちょっと落胆してたんですね。 So he went to the airport. で空港に行った。 It was probably Haneda, right? Yeah. その頃羽田ですね。 And when he got out there, he was walking up that stairway that connects, it takes you up to the airplane. でその空港に行って空港の飛行機に行くタラップですね。そこをこうそこに飛行機に入ろうとしてた。 And he saw 3 black limousines pull そ onto したら the そこに tarmac. 3つの3台の黒いリムジンの車がねそこにこうやってきた。 The executives from Dainipan jumped out. で日本のその役員がそこから降りてきて、 Everybody was watching on the plane because 飛行機にいた人はみんなそれこう見てたんですね。 and they ran up with one case of the brand new Krishna 彼ら books. はその本当にまっさらなそのクリシュナブックのワンケース一つのケースを持ってやってきた。 Just in the final minute before he got on the plane, he got those books. 飛行機に乗る直前ですね。その時に持ってきてくれた。 And on the way back to San Francisco to attend the Rath Yatra, a man next to him bought one of the Krishna books. で彼はそのサンフランシスコに帰って行ったんですけれども、その途中で飛行機の中で彼の隣に座った男の人がそのクリシュナブックを最初にね買ってくれた。 There's supposed to be 20 in a case. でそのケースの中には20冊入ってたんで But す when ね。 Brahmananda presented the case to Prabhupada, there were only 19 で books. そのケースをプラバパートに差し上げた時には19冊しか入ってなかった。 Said Prabhupada, I sold one on the プ plane. ラバパート私1冊その飛行機の中で売りましたって言ったんです And ね。 Prabhupada was very happy. プラバパートすごくそれを喜んでください。 And he said, distribute the rest of them at Rath Yatra. もうこの後の残りの本はね、ラティアトルで配りなさい。 They all sold out in about 2 minutes. でも2分間ぐらいで全部売り切れになりました。 And the Krishna book saved the Hare Krishna で movement クリシュナブックがこのハレクリシュナ運動をもう救済したんですね。 because devotees headed by Premarnava, who just left his body about 3 weeks ago, and Buddhimanta figured out how to sell a Krishna book. でプレマナバさんとそれからブディマンタさんっていう人もいたんですけども、その人たちがクリシュナブックの売り方をね、最初に考え出した人です。 Nobody プレマナバ thought さんって人はもう亡くなりました。 that it was possible to sell a big book. Everyone thought it was hard enough to sell a Back to God in magazine for 25 cents. で Who's going to buy a big, huge religious book for $8 or $10? でその前はね、その雑誌を25セントぐらいでこう配ってたわけですよね。でもこの大きなその精神的な本を8ドルも10ドルも出して誰が一体買うんだろうかというふうにみんな考えてた。 But when several devotees did it, then it started to catch on. でもその何人かのディボーティーがそれを始めるとやっぱりみんながねそれをやるようになりました。 And then Lakshmi started to pour into So, ISKCON because of the ISKCON, distribution of the Krishna そ book. のクリシュナブックを売ったお金がそのイスコンにどんどん集まるようになった。 So Krishna always saves his そう devotees. やってクリシュナはディボーティーをいつも助けてくれるわけです。 And in the very beginning of the 10th canto, it is said, Nivritarshu upagiyamana pavaushadaschotra manobhiramana uttama shloka gunanavarana pumambira jete vina pashugna. So therefore, who will not be interested in talking about Krishna? だか This is a ら question of Shukade, of Parikshit Maharaj. Who wouldn't be interested in this? だからそのバーガブトの10巻の一番初めのところにね、だから誰がね、そのクリシュナの No, go ahead. It's Shukadeva, not Parikshit. Sorry. シュカデブトを said to Parikshit, right? Yes.
で、シュカデブ・ゴスワミがパリシック誰がなんだっけ He says, who won't be interested in hearing about そ Krishna? のクリシナのことについて聞かないことに興味がある人なんているんだろうかっていう質問をパリシックに向かって言いました。Only a person who's killing animals or killing himself. で、動物を殺す人か、あるいは自分を殺す人、そういう人は Because the pastimes of Krishna are the right medicine to cure the disease of material existence. で、クリシナの活動、娯楽の活動というのは、この物質世界のにいる人のその病気を治す薬である。It's called Bhava Ashaudi. Bhava means material existence, birth, death, birth, death. ババ・アシャウリといって、ババというのは、この物質世界の生存のこと、生まれたり死んだり生まれたり死んだりするということですね。Ashaudi means medicine. アシャウリというのは薬。And so this is the medicine that cures the disease of the soul of being caught in samsara. だからこれこそがその生命体が囚われている生と死のこのサムサラ、それを治す薬である。And Parikshit, okay. And Parikshit Maharaj says that this is so nectarian. What comes from this, what Shukadeva Goswami is speaking. He said, "Look at me. I'm not eating and I'm not drinking, not even a drop of water." で、パリクシットはそのスカデブゴスワミの口から出てくるこのお話っていうのは本当に素晴らしいもので、私は飲むことも食べることも眠ることもしてない。And I'm not even sleeping. 眠ることもしなかった。Because I'm being nourished by the nectar that's falling from the mouth of Shukadeva Goswami as he's speaking this 10th canto. それはシュカデブゴスワミがその第10巻を話すことによって、その彼からのその言葉によって私の体に栄養が行き渡った。And he says, Vasudeva Kata Prashna Purusham Strinpunatihi Vaktaram Prachakam Shochins. That he says 3 kinds of people are purified by this nectar. で、このネクターによって3種類の人が浄化されるというふうに言われています。The one who speaks it, 話す人、the one who is sitting listening, そして座って聞く人、 and everybody in between. そしてその間にいる人たちすべて。Anybody who happens to hear about it will become purified. その偶然にもその話を聞いた人。It's like Nirkula's mom used to say when she was driving the car. で、ニークラのお母さんはね、昔その運転の最中に言いました。Kids were misbehaving in the back seat. で、子供がその後ろでいたずらしてる。She'd say, "In a minute, I'm going to turn around and swing, and I don't care who I hit." もうね、あなたたちがおとなしくしなければね、もうすぐにその後ろを向いてね、こう手をこうバンってやるからね、誰にぶつかってもそんなこと構わない。Right, Nirkula? So similarly, Krishna Katha is so powerful that anyone who hears it becomes purified. クリシュナカタっていうのはね、そういうふうに力のあるものだから、誰が聞いてもその人は純粋になります。And we find later in the Krishna book, the wives of the Vedic Brahmins were pure devotees. で、そのクリシュナブックの中でも、ブラマンのその The wives of the Brahmins. ブラマンたちの奥さんも純粋な敬愛者だったというふうに言っています。And the reason they were pure devotees, even though they never met Krishna, they never seen Krishna, is because they heard about him from other devotees. で、彼女たちがその純粋だというのは、クリシュナに会ったこともなければ、クリシュナのことをその個人的に知ってるわけでもないけれども、それはクリシュナの話を他のディボーティーから聞いたために純粋になったと They 言 used われています。 to go shopping to buy supplies. 彼女たちはいろんなものを買いにね、ショッピングに行きましたね。And some of the merchants were from the Vraj. で、そこで物を売ってる人たちの中にはブラジルの人もいました。And they were seeing the pastimes of Krishna. で、その人たちはクリシュナの活動を見ている人たちです、ね。And they were talking about them as they were doing the bartering. They said, そうやってcan 物を you 理解している最中にそういう話をしているわ telling け the です、ね。 pastimes? クリシュナの活動を話しているわけです。
And these women became pure devotees by hearing. その女性たちはその話を聞くことで心が浄化されました。And so Prabhupada made this available to the whole world. だからプラバパでそのことをね、世界中の人が誰でも手に入れることができるようにしてくださった。Anyone could see the pastimes of Krishna and hear about them. で、誰でもがクリシュナの活動を見ることもできるし、聞くこともできる。So our Krishna conscious movement is based on these two principles of hearing and chanting. だからクリシュナ意識運動というのはこの聞くということ、そして話すということ、その原則を元にしています。We're meant to organize so that we can hear these pastimes 24 hours a day. だから私たちは24時間この活動のことを聞くように自分の生活をアレンジしていかなきゃいけない。And teach them to others. そしてそれを他の人に教えてあげなければいけません。Om Tat Sat. Hare Krishna. We'll take some reflections. Even though everyone looks a little sleepy, we have a few more minutes. Yeah, any reflections, anything you heard that stuck in your mind, you can reflect. 今日なんか感想ありますか？聞いたことで。Well, first let's take 3 or 4 reflections, then we'll take your question. Okay? Anything you heard that stuck in your mind. 今日聞いたことで心に残ったこと。Go ahead. So we heard that Devaki mother gave birth to 6 children. So I infer that before getting Krishna, means before getting into bhakti properly, we have to face many difficulties. Yes. で、そのデバキはそのクリシュナが来る前にその6人の子供を身ごもって産みましたけれども、それは結局バクティに来る前にはそのさまざまな大変なことを乗り越えて、そして来なきゃいけないということと同じなんですか？言ったらそうです。Yes, that is correct. And Sankarshan appears in 7th to prepare the area so that Krishna can appear. シャンカーシャナがその来たのはクリシュナが来る準備をしてそこをその浄化するためにやってきたわけですね。Sankarshan is the original guru. ですからシャンカーシャナはオリジナルのグルです。The Vishnu Chakravarti Thakur says, just like before you see the sun, you see the sun rays coming up. ビシュナタチャクラバティタクラが言うのは、太陽を見る、太陽が見える前には太陽の光をまず最初に見ます。So similarly, before you see Krishna, you'll see Krishna's devotees. だから同じようにクリシュナを見る前にはクリシュナの権威を見ることができる。The devotees are the various teachers and gurus that help us. そのディボーティーは誰かといったら私たちを助けてくれるさまざまなディボーティーであったり、先生であったり、グルである、そういう人たちです。Yes. Prabhu, you told very detailed the pastime of Thai Nippon. Thai Nippon, yes. And I was not aware that in the limousine, the executive of Thai Nippon coming and giving the Krishna book. So I just thought in mind that even that time the Japanese executives and all the printing machine team must have participated in this pastime very actively, and in that service they were so excited that they came and they tried to figure it out. So I just felt that the Japanese have such a strong service attitude of serving Krishna. I just want to share that. Yes. Yeah. でその日本大日本のその重役たちがね、その黒いリムジンに乗ってその最終的に本を届けてくれたと。でそのお話を聞いてね、日本の人っていうのはもう本当にいろんなことをそのクリシュナ意識のことを知らなくてもその人に使いよう、誰かに奉仕しようというそういう気持ちが強いというのがずっとそういう気持ちを持っている人たちだというふうに感じました。Now also if you go to the post box of the people, they have very high quality pamphlets. It's so high quality that I just tried to print one chirashi which was so low quality from India actually, and they have very nice printing technology actually. どこのパンフレット？いろいろそういうレストランとか、食物とか食べ物の、ヨガの。日本のね、さまざまなチラシとかパンフレットっていうのはその
印刷の質がものすごく良くてね、インドから持ってきたそのチラシとかに比べると、やっぱり非常にその心を込めて素晴らしく作られている。Brahmananda テクノ told ロジー me も素晴らしい。 that the executives at Dainipan understood that Prabhupada was becoming an international religious figure. で、ブラマナンダさんが言ったのは、そのプラバパートはそのこの世界中にね、もう有名になっているということが、その大日本の重役たちが感じてちゃんと知ってたから。And they could understand that there was unlimited potential for printing そして his books. だからこそ彼の本をちゃんと印刷するということは、彼らその大日本にとってももう本当に無限の可能性を兼ねてる、秘めてるわけですよね。So we'll end in exactly 2 minutes after I hear this question, because I promised we won't be finished. この生まれるストーリーの中で、生みの親と育ての親、バースデーのデバッグと、で、そのストーリーの中で、その彼たちが会ったときに、バースデーバッグ、デバッグ、吉田なんかがあったっていうストーリーがあるんですけど、その時にその、バースデーとデバーキに、話したときに、ヤショダとなんだがいかに偉大かという話をしてるんですけど、バースデーとデバーキはその子供時代の娯楽を楽しんだ。で、生みの親のヤショダなんかものすごく楽しめたっていう、そういう親子なんかの違いが同じ親子にあるわけですけど、それを聞いてると、ヤショダなんかがすごく称えられて、バースデーのデバーキは仮の親だと書いてる。仮の親だと、生みの親だと。そこでどういうふうに理解したらいいんですか？その違い。There's two sets of parents for Krishna, and then it sounds like Yasoda and Nanda, they really wanted to enjoy Krishna as a little boy, and they're always like very glorifying very much. And then on the other hand, Vasudeva and Devaki was told that they were like temporary parents because although they're the biological parents, but they only had him very short time, so they call it temporary parents. So what are the relationship between those two parents? そのかわいそうにこう感じるじゃないですか、バースデーとデバーキの。So he feels a little sorry for Vasudeva. Well, just a quick answer because I promised 2 minutes. Later you'll find that when they meet at Kurukshetra, Vasudeva Devaki say to Yashoda and Nanda that you're actually Krishna's parents. Because 後にね、そのクルクシェトラでその2組の両親があったときに、バスデバとデバキはヤソダナンダに対して、あなたたちこそが本当の両親だよっていうふうに言うんですね。although he appeared in our family, he acted as your son directly. で、もちろん私の家庭に生まれたんだけれども、あなたの家庭に行ってその息子として育ったわけだから。And it's a really good question. There's a lot more to say. もっとたくさん言いたいことがありますけれども。Unfortunately, we've run out of time. 時間がございませんので。Shri Shri Govinda Ji ki jai, Shri Shri Nitai Gaur Sundar ki jai, Jai Jagannath Baladev Subhadra Ji ki jai, Gaur Premanande Hari Bol.
Krishna, excellent. Hare Krishna Mataji. Haribo, you did good. Thank you. I'm proud of you. Thank you. Haribo. 皆さん、すごいよかった。ありがとうね。ありがとう。 Hare Krishna. Hare Krishna Prabhu. So Shankaracharya Prabhu. Yes, Mataji. So whenever you find out about the possibility of Indra Dumina Maharaj giving class, let me know at your earliest, okay? Of giving class, okay. Anytime, like if I don't know what time he's arriving. You don't know the program? No, I mean, no. I know the program of 4th, which I'm not available. But how about the evening class or morning class? Is he going to give? Yeah, as of now, the class timing is not fixed. What time is he arriving tomorrow? Okay, I'll just tell you. 1 second, Mataji. Mm-hmm. I will. Is it okay if I share the time, his plan on Skype to you? Sure. All I need is about the class because I have to arrange it. Yeah. No class, I arrange something else. So I want to know that the morning of 4th. If you want, I just shared you on Skype.
the complete program that I know. Mhm. So tomorrow night you will talk to in Maharaj, right? Tomorrow night I will talk to Maharaj. Yeah. Tomorrow night, yeah, they are coming late here around maybe 8 o'clock, Oh, that's right. 9 o'clock, 9 p.m. something. Oh, okay. So no class tomorrow evening. That's for Yeah, sure. tomorrow no class. Tomorrow they will be having prasad and maybe taking rest. Yeah. They'll be late. Yeah. Okay. So I'd like to know about the next morning, if he's going to or not. The morning, what did you say? The morning of the 4th. Class is not fixed till now. Right. So in case if he's going to give, and I have to operate, I have to make a link and everything. I have to arrange. So I need to know by tomorrow evening. Okay. Will you let me know sometime? By Skype is okay. If I come to know, yes, I will let you know on Skype. Yeah. Yes, please. Okay, Mataji. Thank you very much. Thank you. For your service. Hare Krishna. Hare Krishna.